Welcome once again apha ku-Bush TV. This is the seventh installment. Thank you for joining us. It's always a pleasure keeping you entertained, giving you information, entertainment, as well as education. My name is Lama Lee Moon. This is Bush TV, like I told you, and we'll tell you over and over again. Good, there's no other platform that is going to sort you out just like now. Sisbongi is going to be talking to Mr. Mqiti from the city of Cape Town, bethetha nge-energy renewal. Niyazi, climate change is a factor that affects everybody. We're using electricity and coal, and it is damaging the environment. So let's hop around and see what they had to say about this. Molweni bahlali, igama ndinguBongi. Ndiyanamkela kwinkqubo yethu yangoLwezibini rhoqo apha kwaLavi Langa Audio Visual Initiative. Inkqubo yethu kaloku isokoloko isiphathela iziphaka zishushu iindaba ezamabhizinisi, ezedevelopment ekuhlaleni, ezemfundo nakwezenzekayo jikelele kwiNtshona Koloni. Namhlanje ndiniphathele umnumzana uMaxithi osuka kwi-Energy and Climate Change. Masikwamkele mnumzana kwistudio sethu sakwaLavi. Khawusazise, ungubani? Mandizibulisele nam okokuqala. Igama lam nguPhindile wakwaMaxithi. Ndiyi-Mayco member ejongene ne-Energy and Climate Change kwi-City of Cape Town. Singantoni namhlanje? Namhlanje sifuna ucacisela abantu ngesicelo esithe sasenza sisisixeko seKapa, apho simema bonke abantu abanee-ideas ezinothi zisincede ekuqinisekiseni ukuba isixeko esi seKapa asixhomekeki kakhulu ekufumaneni umbane ku-Eskom. Sikhangela abantu abanee-ideas ezithi nantsi enye indlela enothi isetyenziswe ukuqinisekisa ukuthi abantu bakuthi bawufumana umbane. Uba nje ndingachaphazela into ibe ngokwepolisi elandelwayo ngu-Eskom xa kufakwa umbane, kukho indawo apha abantu bakuthi abahlala kuzo ekuye kunyanzeleke ubana zingawufumani umbane ngenxa yepolisi. Ngoku sikhangela ke ngoku abantu abanoza nezinye ii-alternatives abathi ngaphandle kwale polisi nantsi indlela enokwenza abantu bawufumane umbane. Yiloo nto le nto siye safaka ke esi simemo sisithi wonke umntu onee-ideas makeze ngaphambili. Njengokubana nikhangela ezi ideas, zii-ideas eziluhloboni ezi zizawuthi zenze umbane ube khona kubahlali najikelele kwiNtshona Koloni? Sinolwazi lokubana kukho amandla ombane afunyanwa elangeni, le nto ebizwa isola. Sinolwazi lokuba kukho amandla ombane afunyanwa kwi-wind, sithethe nge-wind energy. Sinolwazi lokuba kukho amandla afunyanwa kwi-waste, apho sineeprojekthi ezibizwa oo-waste to energy. Siyayazi uba zikhona ezona, kodwa asinazo apha kwisithi ngalo mzuzu sithethayo. Into esinayo ngabantu abathi bangayenza loo nto. Ngeso sizathu ke ngosithi ukuze senze izinto ngendlela urhulumente afuna ngayo nendlela e-open ecacileyo, masithi bonke abantu abanezo ideas make beze ngaphambili. Umntu asixelele yintoni le acinga uba yena angayenza eza kwenza ukubana abantu bafumane umbane. Ngoba into esingayifuniyo yinto yoba kubekho abantu abangakwazi ufumana umbane. Eyesibini esingayifuniyo kuxhomekeka kulo mbane ungcolisa kakhulu umoya. Uba ubundivile xa ndizichazayo apha, ndikwajongene necala esilibiza i-climate change. Climate change ilwa kakhulu ke nee-carbon emissions. So sifuna abantu abazawuthi nangu umbane ungafumaneka, umbane oclean, umbane ogreen. Yiyo le nto uvasithetha ngo-green energy. Yiloo nto lesiyenzayo. Abantu ke ngoku masithi banazo ke ii-ideas abanako apha ekuhlaleni. Ingaba ludidi labantu olunjani in terms of i-age? Mandithi nithagethe abantu abanjani ukubana bangeza nezi ideas? Zii-individuals, ziinkampani, zii-NGOs, sithetha noobani apha? Apha sisithetha naye wonke umntu onee-ideas. Ungayi-individual, ungayikhampani eregistered, ungayibhizinesi, ungayiyunivesithi, ungayi-research group, ungangusomashishini othile. Everybody othi ndinee-ideas ezinobangela uba abantu bafumane umbane oclean, because ndifuna uyigxininisa le nto. I-City of Cape Town ililungu kumbutho obizwa i-C40. I-C40 ke ikhuthaza kakhulu ukuba makusetyenziswe umbane oclean. So sifuna ke abantu abazezwa nee-alternatives for ukusebenzisa umbane oclean, singaxhomekeki kulo mbane wamalahle une-carbon eninzi. Khawusixelele, Njengobana nijonge ezi lamaqumrhu azawuthi ajongane neemeko zalombane, ingaba zikhona na ezinye izinto eninokuthi nizizise ngaphambili nincedisana nalamashishini okanye oosomashishini okanye aba bantu banokuthi bona bayazigqatsa banokwazi into yobana bamelane nale meko yalombane? Izinto esinothi sikwazi uncedisa ngazo njengesithi yinto yokubana ukuba uthi after le process kuthiwe nguwe onokwazi ochongwayo ononantsi onokwenza le nto, siza kunika isite sithi yiyo le ndawo, sibonise le nto yakho uyixelayo. Eyesibini into esinokuncedisa ngayo kukuba sihambe siyothetha nabantu abo bahlala kwezo ndawo, sibaxelele uba abantu banjena nje beza ngolu hlobo, thina singumasipala sibakhululele ngolu hlobo, so basapoteni ukwenzela ubana abantu bafumane le nto bafuna uyibona, ngoba ezi zinto zii-ideas ngoku ekuthethwa ngazo ziphaa emoyeni, sifuna uzibona egrawundini. Iground ke zilawulwa sithi singumasipala, so abantu sabavulela benze ii-pilot project zabo kwezo ndawo, sibone ke ezi nto beza nazo. Ingaba ke kwezi projekthi niyayivumela na okanye niyikhuthaza indima ye-collaboration? Sendisitsho into yobana umanyano lwezinye iinkampani ezisuka kumanye amazwe ingakumbi eAfrika ukuze sikwazi uyidudula le meko sijongene nayo. Thina njenge-City of Cape Town asithandi kakhulu ubandlululo, kodwa mandiyithethe njengomasipala walapha eSouth Africa. Sinomdla kakhulu ubona iikhampani zalapha local izizwe ezawuza nee-solutions. Kodwa ukubana ke kuyenzeka ikhampani eza ne-solution ithi kanti iyawuba yangaphandle, asizuyikhabela kude, ngoba sikholelwa into yokubana ukuze sibheke phambili funeka sifunde kwabanye abantu uba bazenza njani izinto kwezinye iindawo. So ngeligcweleyo siyayikhuthaza into yoba makusetyenziswane, intsebenziswano siyayikhuthaza kakhulu. Ekubeni niye nayifumana inkampani okanye umbutho lowo ukubana maniwukhethe uqalise ubana mawuzame uzisa amandla wombane ebantwini. Ngalo mzuzu ndithethayo, izicelo zivulelekile up until i-14 kaJuni. Nge-14 kaJuni ke ngoku sizawuvala. Sawugqiba uvala ke ngoku iphaneli yethu kwidepartment ihlale iasese zonke ezi zicelo zabantu bathi banee-ideas. Sijonge ke ngokuba ingaba kwezi zicelo ngokwecriteria yethu ingaba mhlawumbi iyayimitha na le criteria, because enye yezinto asifuni only phaa ii-ideas, sifuna ibe zii-ideas ezinokwazi uimplementeka. So there will be assessment after sivalile, sizijonge ke ngoku ikhampani. Andizunika xesha ndithi emva kwexesha elithile ngoku sizawuqalisa, kodwa after i-14 kaJuni sizawuhlala siqwalasele izicelo ezenziweyo and then sibuyele ke ngoku kwezo iikhampani eziphumeleleyo nezingaphumelelanga, sithi ke ngoku basibonise nantsi le nto ukuthi ungayenza, uzayenza kanjani. Hayi ke bahlali, nivile. Mhlekazi, khawusinike iinkcukacha zeofisi yakho ukuze abahlali ekhaya, iinkampani, imibutho njalo njalo ikwazi ukukuthinta isiza nesolution kule ngxaki sikuyo. Okay. I-contact endizayinika, ndizayinika i-contact yeofisi yam engu-021 400 0019, iofisi yam leyo. Kodwa ikhona inombolo okanye i-contact esifuna kusetyenziswe yona xa abantu befaka ezi zicelo, ngoba zona ezi zicelo sizifaka kule nantsika ibhalwe apha. Ndingaphazamanga, ndicinga uba inantsika yethu ebesithe abantu mabayinantsike kuyo, mabavizithele iwebsite ye-City of Cape Town. But xa uvizithela iwebsite ye-City of Cape Town uzawuthi www.capetown.gov.za, uthi ke ngo-forward slash, uthi mhlawumbi ubuyathanda City Connect or uthi City Innovations, then that will take you to i-portal apho funeka ungene khona usubmit into zakho khona. Hayi ke siyabulela kakhulu Mhlekazi Manxithi. Bethuna, sisengxakini apha kwiphondo laseKapa. Umbane uyaphela. Iindawo ezininzi azinayo imibane. Khaniphakameni apho emakhaya nize nee-ideas ngaphambili kwi-City of Cape Town. Sijonge into yobana asinawubona na elinye icebo lobana sifumane umbane na even ngaphantsi kwexabiso esiwubhatala ngawo umbane kwinkampani esiphantsi kwayo. Ndiyabulela emakhaya. Thank you so much for that piece of information. Make sure that you tell a friend to tell a friend to hop onto Bush TV, follow us, subscribe, and do share so that everybody knows about it. Use those opportunities given by the city of Cape Town. Sisbongi, Mr. Mqeti, thank you for keeping us entertained. This is Bush TV. Keep it locked. There's more to come for you. Now, ladies and gentlemen, please, I would like you to press the like button and subscribe so that you can get other videos, and please share with your network groups, and if you have any other comments, please comment on their website. Thank you.